קדושה איז אלעמאל באמת איז אויף קדושה דא איין מקור איז דא אויף קדושה איין מקור דאס איז קרבן. קדושה בעצם, קדושה און קרבן איז איין באגריף. וואס איז נישט קיין קרבן קען נישט זיין קדוש. דאס הייסט קדושה קען נאר באשאפן ווערן דורך צער, דורך צער, דורך הקרבה, דורך צער, דורך סבל, דורך יסורים, דורך יגיעה, אויב דער מענטש מאטערט זיך ניט, און דער מענטש ליידט ניט, און דער מענטש ווארט ניט, און דער מענטש פארברענגט ניט קיין שלאפלאזע נעכט, און דער מענטש בייגט ניט, און דער מענטש קעמפט ניט פאר א זאך, האט די תורה נישט געגעבן קיין קדושה. משה'ן האט ער ביים צווייטן מתן תורה געלאזן ווארטן פערציג טעג. ווען איז משה ארויף דעם צווייטן מאל? ווען איז ער ארויף? איז ער ארויף ראש חודש אלול. ווען איז געווען וירד השם בענן ויתיצב עמו שם? ווען איז געווען יום כיפור? פערציג טעג האט משה געווארט אויפן רבונו של עולם. פארוואס? האט דער רבונו של עולם געזאגט, רבונו של עולם כביכול האט געוואלט מצער זיין משה? ניין, משה האט נישט געקענט נתעלה ווערן צו דער גרויסער מדריגה פון אדון הנביאים, ווי דער רמב"ם זאגט אז זיין התעלות צו אדון הנביאים איז געווארן ביים צווייטן מתן תורה. ביים ערשטן מתן תורה איז משה נישט נתעלה געווארן, ווייל דאס דער רבונו של עולם האט אים געגעבן די תורה, אבער ביים צווייטן מתן תורה בשעת משה האט געהאקט די לוחות און ער איז ארויף און געווארט און געווארט און געווארט, און ס'איז געווען פערציג טעג ניט סתם ווארטן, ס'איז געווען פערציג טעג טאמער וועט דער רבונו של עולם ניט נתרצה ווערן, משה האט געזאגט אולי אכפרה בעד חטאתכם, ער האט דאך ניט געוואוסט, און געווארט און געווארט און געווארט, און אין קאפ איז געווען ספיקות טאמער ניט, טא טא טאמער וועט די מידת החסד זיך ניט באווייזן יום כיפור. און דאמאלס איז דאך אמחה את שמם מתחת השמים. אז משה האט געווארט פערציג טעג, איז ערשט יום כיפור דער רבונו של עולם זיך נתגלה געווארן צו אים. משה'ס צער, משה'ס סבל האט מקדש געווען משה'ן, און האט אויך מקדש געווען דעם יום כיפור אויף לדורי דורות. לדורי דורות. ס'איז דא א אינטערעסאנטע זאך רבותי. ווער האט געבויט דעם בית המקדש? ווער האט געבויט דעם ערשטן בית המקדש? שלמה. יא. פארוואס זאגט מען מזמור שיר חנוכת הבית לדוד? רוממך השם כי דלתני. דוד האט דאך האט דאך קיין בית המקדש נישט געבויט. הא? ער האט פארגעברייט, גאנץ ריכטיג. נאך עפעס איז דא א פראגע. אינטערעסאנט. עס איז דא אין פסוק שטייט ביי אין שיר המעלות טאקע שטייט אין פסוק שיר המעלות. זכור עד-השם לדוד את כל ענותו אשר נשבע לעד-השם נדר לעבור יעקב אם אבוא בו אל ביתי אם אעלה על ערש יצועי אם אתן שנות לעיני לעפעפי תנומה עד אמצא מקום לעד-השם משכנות לעבור יעקב. האט צו דוד אז דער פסוק זאגט ער האט געליטן האט ער געליטן שלאפלאזע נעכט ער האט געבענקט געווארט אויפן מאמענט אומגעדולדיג ער האט געוואלט בויען א בית המקדש. און דער רבונו של עולם האט אים קיין ווארט ניט געזאגט, געלאזן דוד ווארטן, געלאזן צוגרייטן אלץ, געלאזן, געלאזן האפן, אים האבן האפנונגען. ערשט ביים לעצטן מאמענט, בשעת דוד איז געווען ברייט צו בויען דעם בית המקדש, ויבא אליו נתן הנביא, איז נתן הנביא געקומען און האט געזאגט, דמים רבים שפכת אתה לא תבנה הבית. פרעגט זיך אויב אזוי, וואס האסטו אים געלאזן ווארטן אזוי לאנג? האסט אים געדארפט זאגן לכתחילה, בנך היוצא מחלציך הוא יבנה הבית לשמי. וואס האסטו אים געלאזן ווארטן? עס שטייט דאך את כל ענותו אשר נשבע לעד השם, ער האט געשווארן נדר לעבור יעקב אם אבוא בו אל ביתי אם אעלה על ערש רצועי, ער האט דאך שלאפלאזע נעכט, ער האט דאך שלאפלאזע נעכט פארבראכט, פארוואס האסטו אים געלאזן ווארטן אזוי לאנג? וואס האט אים געוואלט אנטוישן? וואס? ניין. די גמרא זאגט אין זבחים, כי קדיש דוד רצפה עליונה קדיש אי אתומה דארעא קדיש, שלמה האט געבויט דעם בית המקדש, אבער מקדש געווען דעם בית המקדש האט דוד, זאגט די גמרא. יא, פארוואס האט שלמה ניט מקדש געווען, פארוואס האט דוד? ס'איז געווען איין אונטערשיד צווישן דוד'ן מיט שלמה'ן, שלמה האט געבויט דעם בית המקדש מתוך רחבות. וואס האט געפעלט שלמה? אין כסף נחשב מהומה. חירם בצור האט אים געשיקט מייסטער מיט ארכיטעקטן מיט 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 פארשידענע בעלי מלאכה, און האט אלץ געהאט זהב וכסף, ס'האט אים אויסגעפעלט אז מען בויט א בית המקדש מתוך רחבות קען מען ניט מקדש זיין. מקדש געווען האט אים דוד, זכור עד השם לדוד את כל ענותו, ער האט אים געלאזן ווארטן כדי ער זאל ליידן, ווייל דורכן ליידן האט דוד געבויט דעם בית המקדש. די קדושה איז קדושת דוד, דערפאר שטייט מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. און ממילא רבותי, ווען מיר שטייען היינט אין דער נאכט פון צען יאר ווען מדינת ישראל איז איז אויפגעבויט געווארן, איז באמת איז וואס איז וואס איז מערקווירדיג פאראדאקסאל וועגן די צען יאר פון ארץ ישראל? וואס איז דא פאראדאקסאל? אז ס'איז א ישועה, אז ס'איז א נס, בלי ספק. נאר ס'איז א נס וואס ניט אנקומען לייכט. ניט אנקומען לייכט לכתחילה, לכתחילה, גלייך די ערשטע, די ערשטע נאכט ווען ס'איז געווארן מדינת ישראל, דעם ערשטן פרייטאג האט מען געווארפן באמבעס אויף מדינת ישראל, און ס'איז געפאלן מענטשן אין תל אביב, און די גאנצע צען יאר איז איז מדינת ישראל צו אונז ווי א בן יחיד צו א מוטער וואס איז געבארן געווארן און עפעס עפעס מיר זענען פול מיט חרדה, מיט שרעק, מיט מרה שחורה, מיט ליבע, און עפעס מיר זענען ניט זיכער, עס עפעס פחד ורחב לבבך, עס איז אי רחב און אי פחד, עפעס ווייל און דאס אלץ איז ליידן, ס'איז צען יאר פון ליידן באמת. ליידן מיינט ניט פשוט חס ושלום הונגער, מיינט ניט ליידן אויך בלוט, מען מיינט דער ניט זיכערקייט, דער ניט זיין זיכער, דער היטן די גרעניצן טאג און ביינאכט, דער דער ניט זיין זיכער אז דעם באס וועט מען ניט בעשיסן, אט ניט זיין זיכער אז א שיפל, א פישער שיפל וועט ארויסגיין דארטן אין דעם גאלף אוו אקאבא וועט מען איר ניט בעשיסן, ניט זיין זיכער אז ביי א מוטער אז זי שיקט דאס קינד אין דער ארמעי אין ארץ ישראל אז ער זיין ביי דער גרעניץ דארטן צוואנציג מייל פון דער היים, צו דאס קינד וועט קומען צוריק, עס קען קומען א אראבישער סנייפער און שיסן, און אזוי כסדר און כסדר. אט די גאנצע דער זכור לדוד את כל אשר ענותו, ס'איז עינוי, עינוי הנפש מער ווי עינוי הגוף, ס'איז א פראגע פון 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 א צושטאנד פון ספק ווען מען ווייסט ניט, אוודאי האבן מיר בטחון, מיר האבן אמונה, אבער אבער עפעס איז אזוי מערקווירדיג, מערקווירדיג. פארוואס איז דאס אזוי? פארוואס איז דאס אזוי? וואס איז דאס? ווייל ארץ ישראל האט אין זיך קדושה, און דערפאר גייען מיר דורך די פעריאדע. דאס איז א סימן אז דער רבונו של עולם וויל ארץ ישראל און וויל מדינת ישראל. וואלט ער איר נישט געוואלט, וואלט אלס געגאנגען גלאט. וואלט אלס געווען גלאט. ווען ס'איז געווען אלס גלאט, וואלט איך נישט געווען זיכער אז דער רבונו של עולם וויל מדינת ישראל. גייט דאס אבער אט אזוי א זיגזאג ווי אברהם אבינו. האט יא א זון ניט א זון, ווארטן קח את ברכת יחידך ואל יהיה שם לעולם, ווי משה רבינו דא איז שבירת הלוחות און דא איז ווייטער פסלה קה שתי לוחות אבנים כראשונים און קריך ווייטער אויפן בארג און ווארט אויף א קאלטן בארג אויף א שטיין ווארט ביז וואנען זיין גילוי שכינה. אט די אלע זאכן, אט דער גאנצער סבל, אט די גאנצע ליידן, אט די גאנצע וואס דער רבונו של עולם פארלאנגט פון אונז אזויפיל פעולה, אזויפיל ענערגיע און צייט און דאגות, דער עיקר דאגות און זארג און אויפמערקזאמקייט און ניט מסיח דעת זיין, אז מיר נעמען דאך א צייטונג, מיר רעדן ניט נאר פון אידן אין ארץ ישראל, אידן אין אמעריקע, אז מען נעמט א צייטונג, וואס קוק איך? איך נעם די טיימס אינדערפרי, וואס קוק איך? קוק איך דארט אין די קאנטענט, קאנטענטס, ס'איז ניטא קיין ידיעה פון ארץ ישראל. נעכטן, נעכטן האב איך געווען ביינאכט געגאנגען קויפן א צייטונג 11 אזייגער, געקויפט אין העראלד טריביון, ברוך הבא, שוין דא פון דארטן גאלף אוו אקאבא, איך בין נישט זיכער וואס זיי מארגן וואס זאלן דארטן אנשטעלן אין דעם טאג פון דעם יום העצמאות, אט די גאנצע דאגה פון יעדער אידן, דאס איז א סימן ארץ ישראל איז קודש, ס'איז א סימן ס'איז ניט סיני די ערשטע מתן תורה וואס גייט אלץ גלאט, נאכער דער שבירת הלוחות איז גארנישט, ס'איז מוריה וואס מ'ווארט אויפן רבונו של עולם, און דאס איז א סימן אז קידשה לשעתה וקידשה לעתיד לבוא, ס'איז דער בעסטער סימן.